Damai na sumurung na siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, jamita tu pertangyangan, manang nagabi epistel di minggu pasapulupat tondong Trinitatis, ima di minggu tanggal 10 September tahun 2022 tersurat ma di Lukas 10 ayat 1 ro di ayat 10 tolu songonom ma di dok hatana disi laos ta pai hutihut ma laos di dok ibana ma tu sisian nai adong ma sada halak namora namar juara bagas jadi tarbortik ma tu ibana di pas suasaeho juara bagasiar tanah gabe di jauh ma ibana ninna mamado ibana dia doi na hubigi taringot tuho patuduhom ma paretongan ni ha juara ommi aidang tarbaheko beleat ni juara bagas jadi marhusari ma juara bagasi dia nama bahenokku ai buaton ni tuaki nama sianau ha juara oki mamakur dang adong gogokku manehenehe maila au om matahe si bahenokku di rohakku asa dijakon nasida au tujabu nasida iadung di paijo rau sian haju arauki jadi sada-sada ma di jau nasa parsingiran ni iduk nai tujolona tidok ma tu parjolo roi sedia sigara rommi tutuata alusna 100 gussi miak gabenin nama maddo ibana alak masurak mi dungi hudul maho manuraton hatop 50 tuna asing muse didok iya ho sedia do sigara rommi 100 tuhukan eme gabe didok tu ibana alak masurak mi dungi surat tomma 20 jadi dipuji namorai ma juara bagas nagiduki ala bisuk pabahinan nai ayu bisuk do anak ni Portivion asa anak hati uroni mangakupi dongan nasaroha ahu pe hudok ma dihamu lului hamu ma dihamu ali-ali marhite-hite mammon nagiduki asa iya dung sudai gabi dijakom mahamu tu bagasan akka parmiana sugut ia haposan halak di naum motik haposan maibana nang dinagudang yang go gedu ibana di naum motik geduk ma nang dina gudang asamolo so haposak kamu mangaraduti mammon na geduki ise matong pasahatto tuhamu artana tutui jalamolo so haposa taringo tu ugasan nina leban ise maolo mangaleho tuhamu na tuhamu hian daka oloan sada anak somang dua iduk sai hosoman na do nasada haholongan na do nasada nari hobaran na do nasada tuisan na do nasada nari dakka oluak kamu de bata rap doho mammoni ido yang kosaha ni turpuki damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus di bagasa turpukod di pasaha Yesus do sada tudusan taringot tu juara bagas manang bendahara na dilehot tuan na ha porseaon na laho mangarado tiartana alai binahen niakan ani idana gabi adong do curiga tu bendaharai dipangido ma juara bagasi laho patu pahon pertanggung jawabanna laos didok namorai ma muse dang tarbahen na beleat gabi juara bagas tutudo na didok ni namorai buktina alani akka na humurang na pinatupan ni juara bagasi gabi disakapi rohana ma nanaing mga lului dalan laho papos rohani namorai di jauh juara bagasi ma akka parsingiran ni iduk na itu jolona jala di patupa ma akka potongan sian utang nabi tujuan na laho mga lului dukungan do tu ibana alana dan porsea be tuan na tu ibana
Jalan aing PHK-on na nama ibana sian hajuara bagasonne. Jadi di patupa ibana pesonguni tua kaparsingiran ni tuan nai. Asa adong do muse balos ni damidahen nai. Asa gabi ali-alina ma dipudian niari akka parsingiran ni tuan nai. Imana ni dok ni Tuhan Yesus ali-ali marhite mammon na gido. Sian na sinakapan ni juara bagasi tarida mana hurang dinggaddo ibana mangulahun ulaunna. Bisuk do juara bagasi alai dang siad dalan na tigor. Ido bahet didok Tuhan Yesus diturpukon. Jadi dipapuji na morai ma juara bagas na giduki ala bisuk pabahinan nai. Ayu bisuk do anak portibion asa anak hati uroni mangakupi donganna saroha. Damang dainang dipanggido hatani de bataoddo tu hita asa marbisuk kita. Songona tersurat di Poda 27 ayat 10 sada didok. Marbisuk mahoa lianaha jala sai palas marohakku asa huboto mengalusi hatani halak pangarehe. Jala didok do musa di pesalmin 110 sada ayat 10. Biar mida jahoba do parmulaan ni habisuhon maruli hapistaran na sumurung do sude akana mangula hossa. Hot do barita nai rodi saliling-liling. Jadi na diguaran na marbisuk sian hatani de bata ima akana mangulahon ulaun na doho sitong jala tigor hobar may tulomoni rohani de bata. Di sialani i ganup akana sitong doho na tigori imana patupahon las ni rohani de bata. Jala di bagasan biar mida jahoba do ganup akana bisuk di de bata mangula akaulaun na. Dada songo juara bagas songon na di baheni bana do buhama asalas rohani tuan na. Hape tuan na pe holan na mamikiri mammonido. Holan na mamikiri ganup nasa akka narikot di bagasan portibion. Dang dipikiri ibana songo dia na dinggan na laho ulahonon na. Songo ni nang ulahonon ni juara bagas nai. Damang dainang alanido di bagasa turpukon naong mangulahon akana sodinggan dungi mangalalui parutunga tudirina do dipatuduhon Tuhan Yesus Kristus. Diulahon na sida do aka nasogabiak. Sarupa do tutu tuan nai dohot juara bagasi. Sarupa do juara bagasi dohot tuan nai. Dia tusi juru bagasi do ganup nasa nadirohani tuan na. Diulahon ibana ma sisongoni. Imagobaran ni ganup nasa jolma. Molo nunga mabahen sibulis mananga kahajahaton na gabi tuan na di bagasar rohana. Gabi dohot do ibana. Dinamangulahon ganup nasa akahageduhoni. Jala tutu maralo doi tulomoni roha ni debatai. Damang dainang didok Tuhan Yesus ia haposan halak dinaomotik. Haposan ma ibana nang dinagudang. Yang go gedu ibana dinaomotik gedu ma nang dinagudang. Di pasaha Tuhan Yesus do hatai laho paingot to jolma asa mana jolmai mangaramoti pasu-pasu na siad debatai. Dang tamasa halak naso talup mangulahon na menek mangulahon na ubalga. Dang pamasuko naik tu sadagalas 500 mili. HP kapasitas na hola 200 mili do. Dang pasahaton ulaun na ubalga tu sahalak. HP di ulaun na menek pe dang talup do pe ibana mangulahosa. Molo di ulaun na motik pe gedu do pe jolmai. Songoni mamuse molo sahat tu ibana ulaun na gumodang. Damang dainang ulau na kanamenek dope molo ulau dinalaho mangarado ti mammon manang mangarado ti hepeng daudo balga ulaun partodion dang sadia diadopan ni debata ka ulaun na mangaramo ti arta na di portibion sian na mangaramo ti akka ulaun ni partodion manang ulaun ni haporsiaw ni. Jadi molo soboy pe sahalak jolma dihaposi manang gabi haposan ibana di mammon lama diulaon partodion. Torop do di rumah tangga gabi tu persoalan binahen ni hepeng. Songinang di huria pe
Saya dong do persoalan ala ni hepeng. Sasitong na dada ala ni gudang ni hepeng gabi tubu persoalan. Alay binahin na gabi moru duha porsiaon. Gabi tubu ma persoalan. Jala hepeng mana gabi alasan na. Disalani dipangido tuhuria. Asa gabi haposat di naomotik. Doho dia ka arta portibion. Asa taruli taluk. Diganup nasa. Haposam muse di nagumudang. Damang dainang. Namangihut di dok Tuhan Yesus di ayat 10 tului. Dak kaoloan sada anak somang dua iduk. Saya hosoman na do na sada. Haholongan na do na sada nari. Hobaran na do na sada. Tuisan na do na sada nari. Dak kaoloa kamu debata rap dohok mammon. Debata do harorwan ni nasa pasu-pasu di bagasang ngulutta di portibion. Jadi ganup nasa na adong di bagasang ngulutta. Arta, pamatang, hosa, todi nakaporsiaon. Songoni dak kaluaon pe, sude dui harorwanna siad debata. Disalani da ngadong dalanna di colma mabahe naka arta na di iba na gabituan. Manang sotung gabi di raja yarta. Lapatan na dangumar ka arta na adong dihita sian silehon-lehon ni debata. Ayar taipe silehon-lehon ni debata do. Jadi dipakai manasa arta nang songoni hamoraon dohok saluhut na jabatan nang saluhut na ganup nasa kaparngulun naon. Hobar mai tulomoni rohani debata. Molo rumik kotado arta nadong dihita siad debata silehon artai. Nunga tabahebe dua iduk tak. Hape dakauluan sada anak dua iduk. Astuanna dang tardok namar tuhaton Tuhan debata na di bagasan Yesus Kristus sasahalak na hubolongar rohana diartana sian di Tuhan Yesus Kristus isadiri. Dijalani damang dainang sudedo na adong dihitaon silehon-lehon ala siad debatado haroruan ni saluhut na nasa nadong jala debatado na mga lehon saluhut na ngulut taon. Songo dia do hita mangarado tiak kasilehon-lehoni. Dilehod debatado roha doho bisuk asa dinggan pakyota nasa silehon-lehon nai. Taingot mana didok ni Tuhan Yesusi na tersurat di Matius 10 ayat 16. Husuru dohamu songo biru-biru tu tonga-tonga niak kebabiat. Dibaheni patas mahamu marroha songo nuluk. Huhu lidang marohamuna songot darapati. Songon babiak panoro do si polisi. Naing do ujunon na jalada buonon na hita tu hagiduhon. Unang tapaloas si polisi masuk tu bagasar rohatta. Sotung tabukka pitui. Sotung tabukka pitu ni rohatta mangalehon kesempatan tu si polisi. Songon sadasarito ni sasahalak na merdala di parhorsihan manang di padang pasir. Di barita homma adong sahalak pertiga-tiga na merdala di parhorsihani. Di sialani dauni pasar sian hutana. Olo do gabi marborngin pertiga-tigai di perdalanan. Songonima na masa di sadatiki. Dinahaborngina ni bana di perdalanan. Topu maroha bahaba doho udan. Pitor di pajongjong mate dana. Jala disakapi ma naing marborngin may bana di parhorsihani. Ditiki lambagas borngin na naing tarpudum may bana. Dibigima unto na binuan nay marsuara jala makitir ala ningaliniari. Somalna di jala unto biasa do tahan dia ka ragam ni cuaca di parhorsihani. Gabe di pasobu ibana do untui diduru ni teddai. Alaidang piga liling nari. Songon na pinamasuk ni untui ma uluna tu bagasa teddai ala ningalinara. Didamatai ma huhut naing tarpudum ibana. Dido rohana ma moloholan uluna do na masuk tu teddaun dang pola bohai siak do pe teddaun ninna rohana. Alai pedek sarito marupani damang dainang. Tarpudum mamatay.
Dang pigaliling tersunggul may bana, di sialani ngalilan di hilala. Di ida manunga di luar ni teddai ibana mudu pape. Songgok rohana, jala suku-sukum may bana. Buasa bui masa songoni. Dungi di ida ibana ma tubagasat teddai. Di ida ma, nunga marukor untunai, jalanok si tutumodom. Damang dainang. Songonima molo sanga talehon kesempatan bongot si bolisi tu bagasa rohatta. Unang matadok, otik do hutakko. Manang dang pola wohai mardosa otik-otik. Manang didok, otik do na hu korupsi. Manang hola pinggir-pinggir na ido hubuat. Damang dainang. Dusun na mangalehon kesempatan dohita di bongoti si bolis. Molo taulahon si songoni. Songo sarito ni pertiga-tigai, di siala di lehon kesempatan tu untunai masuk tu teddanai. Di ujungna, gabi untu ido na marhuaso di teddai. Jala ibana nunga di durube, laos ngali-ngalian. Songo nima molo sanga di lehon kesempatan tu si bolisi. Songo katai, dikasih hati minta jantung. So tung gabi si bolisi na marhuaso di roha doho ngoluta. So tung tarduru hita sian hanguluan na sora sudai. Salani damang dainang, mangalak kamahita rap doho tuhani diganup na sagulmit ni ngoluta. Si pangoloy di hati gorad doho hasit tongan na mahita. Gabi haposan makana porsia di Tuhan Yesus Kristus. Haposan dia kana menek. Asa talup gabi haposad dia kana ubbalga. Mangalaka mahita rap doho Tuhani. Ai sasada sadu debata dia kana porsea. Jadi holat debata do sioloan. Laos melalaho mamake nasana adong di bagasang ngulut tape. Tapangasahom ma songon na pinangido ni rohana. Di salanita pake maulauta. Artata jabatatta. Doho saluhut na nadong dihita. Nasian silehon-lehon ni Tuhani. Hobar matau pake saluhut na tulomo ni rohani iduk tai. Ima de bata ama di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Doho di panugunuguan ni todi porbadia. Ido na marbisuk di debata. Jala ido si haposan. Damang dainang. Tauloy matuhani mangalaka rap dohot ibana. Ibana mana manguluhok kita. Laos holan ibana ma natauloy. Disima diparbisuhi hita. Jala tarpasu-pasu. Tuhat tade bata na mangaramoti dohot na mamasu-masu hita saluhutna. Amin.